Kamu sering langsung duduk setelah makan. Hati-hati. Kalau langsung duduk, makanan bakal sulit turun ke usus. Duduk abis makan juga bikin asam lambung naik, nantinya bisa memicu GERD. Dan perutmu bakal terasa begah karena pencernaan melambat. Kayak jalanan pas orang-orang pulang kantor. Solusinya gimana ya? Bisa jalan santai dulu 5-10 menit biar pencernaan lancar. Share ini biar orang pada jalan bareng dan sehat bareng.